Xoloitzcuintle, o Xolo para abreviar, es más que un perro, es una leyenda viviente que nos llega desde la época de los aztecas. Este perro de aspecto único ha sido venerado desde tiempos prehispánicos como el guardián de las almas en su viaje al Mictlán, la ciudad de los muertos. Ahora, no todos los xolos son iguales. Según la leyenda, solo los xolos de color gris jaspeado tienen el poder de llevar almas al otro lado del río que cruza la tierra de los muertos. Si te encuentras con un xolo negro, significa que ya ha guiado a suficientes almas. Y si es blanco o muy claro, entonces es demasiado joven para la tarea.